Jeschichten ut onse Jeschicht, Numma 13. Ditmol noch wada mea von woo wie en Mexiko en onse Kjinja- un Jugendjoaren aus mennonitische Buaren äare Kjinja en veschiedne Wäaj bie de Foarmoabeit metjeoabeit haben un uk von waut onse Elren doa domols schauften. Boolt no Wienachten, ooda eenjemol uk noch ver Wienachten, wan de Ieed sest noch feicht jenuach wia toom pläajen, dan fungen entwäda de Buaren selfst ooda äare Junges aun met pläajen. Wie hauden woll aul eenen Trakjta, aus ekj en de Wintamonaten met Pieed pläajd, un ons oola Model D John Deere must uk aul daut jratste Poat von onse Pluachoabeit doonen. Oba wie hauden uk noch eenen Staul voll Pieed. Wie hauden aul goode Foapieed, oba uk noch mearere goode, stoakje Oabeitspieed. Un ons Voda docht, de Pieed musten uk noch waut von de Launtoabeit doonen, om sikj äa Fooda to vedeenen. Wiels ekj leewa met Pieed oppem Launt oabeid aus met däm Trakjta, pläajd ekj em Jaunwoa 1944 ieescht onsen 50 Aka Huskjäajel met fief Pieed un onsem twee Schiewen ooda twee Disken P&O Pluach. Dee woat emma P&O Pluach jenant. Un dan noch onse 26 Aka Kjäajel sieden vom Darp un uk noch waut von onsem Launt bie Quinta Lupita. Un Brooda Cornelius pläajd met onsem 1527 ooda uk oola Model D John Deere jenant, daut äwaje von onse onjefäa 285 Aka Launt. Nich jieda Winta wia en de Ieed von däm grooten Bustillos-Dol en Chihuahua jenuach Feichtichkjeit toom schmock pläajen, oba en de Jaunwoa- un Februamonaten von 1944 pläajd daut sea schmock. En de lot 1930a Joaren jeef daut en däm Bustillos-Dol noch emma sea väl wille Hosen. Un ekj erinna mie kloa doaraun, aus ekj noch een Schooljung wia un mien Brooda Abram en de Wintamonaten met Pieed pläajd, dan brocht hee manchmol eenen Hos met no Hus, dän hee biem Pläajen dootjeschloagen haud. Wan daut passieed, dan must ekj dän doodjen Hos mieeschtens no Heinrich Derksens handroagen un an dän vekjeepen. Taunte Derksje koft dee sea jieren to Fooda fa äare Heena, un see betold von 5 bat 7 Centavos fa eenen Hos, doano woo groot dee wia. Oba wan ekj met eenem doodjen Hos no Derksens hangonen must, dan vesocht ekj emma ieescht, auf ekj Onkel Derksen opp äarem Hoff wua biem Besorjen auntrafen kunn. Dan wan ekj am dän Hos aunbeeden kunn, dan jinkj hee selfst doamet nenn un kjeem dan trigj rut met 5, 6 ooda 7 Centavos, jeef mie daut Jelt un jinkj dan selfst en äaren Heenastaul nenn, hunk dän doodjen Hos met eenem Goawenbaunt unja äare Heenafloak opp, ladad dän auf un de Heena freeten dän jieren opp. Oba wan Onkel Derksen aul met sienem Besorjen foadich wia un ekj am aul nich buten wua finjen kunn, dan wist ekj, daut wan ekj dän Hos wull vekjeepen kjennen, dan must ekj bie an nenn gonen, wua Taunte Derksje uk wia. Un see koft mie dän Hos uk jiedamol jieren auf. See wist uk jiedamol gaunz krakjt, auf see mie 5, 6 ooda 7 Centavos tolen wull fa mienen Hos. Oba wan see dan äare Jelttausch hold, dan brocht see uk aul emma fuats eenen Goawenbaunt met, un wan see mie daut Jelt jeef, dan jeef see mie to jlikja Tiet uk dän Hos trigj en miene Haunt un uk eenen Goawenbaunt un säd dan to mie: "Soo, nu go en onsen Heenastaul nenn, henj dän Hos met disem Baunt aun de Heenafloak opp un lada dän Hos schmock auf, soo daut de Heena dän leicht fräten kjennen." Un dit wia fa mie nich leicht to doonen. Dan de Hos ladad woll leicht auf, oba mie äakjeld daut soo sea. Un mie sach de aufjeladade Hos too sea no een gaunz kjlienet Baby. Oba ekj wist, wan Taunte Derksje säd: "Nu go un doo dit", dan bleef mie nuscht aundret äwrich aus daut to doonen. Un wan ekj dan no Hus kjeem un mau 5 Centavos jekjräajen haud fa dän Hos, dan kjrieech ekj nuscht doavon, wiels de Brooda de gaunze 5 Centavos brukt, om een Pakje Faros kjeepen. Oba wan ekj 6 Centavos fa dän Hos jekjräajen haud, dan kjrieech ekj, nich emma, oba manchmol daut 1 Centavo Jeltstekj. Oba wan ekj han un wada mol fa eenen besondasch grooten Hos 7 Centavos jekjräajen haud, dan kjrieech ekj wada nuscht doavon. Wiels de twee 1 Centavo Jeltstekja ooda daut 2 Centavo Jeltstekj jeef je aul wada meist een haulwet Pak Faros. Doawäajen wenscht ekj mie emma, daut ekj nich 5 Centavos un uk nich 7 Centavos fa eenen Hos kjrieen wudd, oba krakjt 6 Centavos. Ekj docht oba manchmol, Taunte Dirksche kunn äaren Johan, waut noch mau soo 2 Joa jinja wia aus ekj, uk noch mol schekjen dän Hos opphenjen un aufladren, oba daut passieed kjeenmol. Aus ekj 1944 onsen Huskjäl met Pieed rompleejd, dan funk ekj zemorjes meistens met Sonnenopgank aun, uk wan daut de Nacht eenjemol mearere Grod jefroaren haud. Un dan kjeem mie daut biem ieeschten Mol romfoaren han un trigj lenj dän meist 2 Kilometa langen Huskjäl eenjemol noch ziemlich kolt väa, soo daut mie biem opp dän Pluach stellsetten aunfunk to frieren. Oba mien fief Pieed Jespaun jinkj soo schmock, un de P&O Pluach schauft uk soo schmock en de noch feichte Ieed. Ekj haud doa bowen nuscht to doonen, buta opp de Enja biem Omwenjen dän Pluach ut un enducken. Un wan ekj omjewongen haud, dan hoakt ekj de Lienen opp eenen Schwenjel wada soo een bät stiew opp un jinkj wada hinja dän Pluach un woamd mie opp. Lot em väajen Hoafst wia eenen Dach sea stoakja Wint jewast, un opp de Nobasch äarem Huskjäl, wua de Howa aun disem Dach noch em Haulem jestonen haud, doa lach ziemlich väl utjeschedda Howa. Un daut hauden uk de kanadische Jans jemoakjt, von woone to jieda Winta sea väl no dän Bustillos-Tol en Chihuahua han kjeemen. Manchmol sauten doa zemorjes un uk jäajen Owent groote Häaden Jans gaunz dicht bie, wua ekj pleejd. Un dee muaken sikj uk nuscht doarut, wan ekj doa han un trigj verbie fua met mienem Pluach. Buta wan ekj kjliene Steena mank de Häad mank schmeet, dan fluagen dee een gaunz kjlien bät wieda, saden sikj wada un freeten doa wieda. Uk Krauntjehäaden, woone aul sea tiedich em Bustillos-Tol aunjekomen wieren un aul väl Korn ooda Maisoaren nich mau aun de Stieda oppjepult un poatlich ladich jefräten hauden, oba uk väle Oaren aufjebroaken un sea toonicht jebrocht un tweschen de Riejen ligjen jeloten hauden, noch ea de Buares äare Kornoaren rutjebroaken un no Hus jefieet hauden, dee wieren noch emma doa. Dee kjeemen doa em Januoa uk noch jieda Dach emma opp de aufjeriemde Maisflekja un freeten sikj voll von äare em Hoafst poatlich utjefrätne un dan ligjen jelotne Oaren. Ekj säd mienem Brooda Cornelius daut aul emma wada, woo mak dise groote Häaden Jans opp onse Nobasch äarem Huskjäl wieren. Un dan, aus ekj am jieda Dach noch mea von dise make Janshäaden vetald un uk von kjlandre Häaden Krauntje, woone emma bloos atelje Huskäls wieda auf han kjeemen, dan kunn hee daut met eenmol nich mea uthoolen, daut wie kjeene Flint hauden toom jäajren. Hee jinkj un lieed sikj eenen Dach eene Schrootflint bie de Nobasch, koft atelje volle Patroonen un jinkj aus een gaunz un goa onerfoarna Jung em Jäajren auleen opp de Jacht. Oba daut scheen soo, de Jans wisten daut, daut hee een Jäaja wia, ooda weenichstens eena sennen wull, woona sikj aun an auntoschlikjen vesocht. Dee fluagen emma een bät wieda, ea hee dicht bie jenuach komen kunn, toom doa mank scheeten. Oba schlieslich haud hee sikj mearere Käls wieda sieden von wua ekj pleed aun een Häadje Krauntje aunschlikjen jekunt. Aus hee docht, daut hee dicht bie jenuach bie dise lankbeenje groote Väajel jekomen wia, dan schoot hee eenen Schoss doa mank. Un werkjlich, am haud daut jejlekjt. Hee haud een poa von dise lankhaulsje Väajel jetroffen. Eene Krauntje bleef doa krakjt doa ligjen, oba eene kunn woll nich mea fläajen, oba dee kunn noch sea ranen. Un Brooda Knals rand dän aunjeschotnen, langhaulsjen Voagel hinjaraun un wull am jriepen. Oba aus hee am dicht bie kjeem, dan dreid hee om un kjeem am to Doak. Hee recht sikj soo huach opp aus hee kunn, schluach met eene Flicht un zield met sienem Schnowel, soo aus am daut sach, direkt no siene Uagen han, soo daut am noch meist angst wort. Oba dan hold hee doch ut un heiw däm grooten Voagel eent äwa sienen langen Hauls met de Schrootflint un kunn am dan entlich dootmoaken. Aus hee dan met siene twee Krauntje bat Tus jekomen wia, dan plocken miene Sestren dise groote Väajel ieescht dee Fadren ut, woone fa Koppkjesses to brucken wieren, un dan bräden see dee, jrod soo aus see Heena, Hons ooda Enten bräden, wan see dee toom Schlachten reed muaken, un muaken dan toom ieeschten Mol Krauntje rein fa eenen Wiltbroden, woone eena von äare Breeda opp siene ieeschte Jacht jeschoten haud. Un de Famielje haud aus äare Owentkost-Moltiet eenen scheenen Wiltbroden. De mieeschte von ons dochten oba, daut een Kunen-, Enten- ooda Heenabroden doch noch eenen Krauntjebroden äwatroff. En de kolste Wintamonaten, Dezamba un Januoa, schlachten bie ons em Darp aule Buares äare Schwien. Un doabie holpen see sikj jäajensiedich ut. Mieeschtens wieren daut dree ooda vea Poa Lied, woone aun eenem Dach fa eenen Noba twee ooda dree Schwien schlachten, eenjemol noch mea, un aun eenem aundren Dach fa dän näakjsten, soo lang bat see sikj doabie aula jäajensiedich jeholpen hauden. Un wan de Elren wäm holpen biem Schwienschlachten, dan kunnen äare Schoolkjinja doa uk to Meddach un mieeschtens uk noch to Owentkost hankomen. Un ekj beobacht daut aus junga Jung, daut dee Bua, bie woonem Schwien jeschlacht worden, dee haud mieeschtens weenichstens eene groote Buddel Schnaups jekoft fa dän Dach. Un de Mana bedrunken sikj woll nich doaraun, oba eenje drunken doch soo väl doavon, daut see soo een bät schaftich worden. Un wan dee ieescht soo schaftich worden, dan hab ekj daut eenjemol toojehieet, daut wan daut bat dem Worschtfleesch kjnäden kjeem, dan räden see eenjemol doavon, daut wan äare Väaväta en Russlaunt Schwien jeschlacht hauden un eenje Mana doabie een bät too väl jedrunken hauden, dan hauden dee, om uttofinjen, auf daut Worschtfleesch aul sea jenuach jekjnät worden wia, een bät doavon aun dän Bän enaunjeschmäten. Un wan daut doa noch soo väl aunbackt, daut daut aum Bän henjen bleef, dan wia daut Worschtfleesch noch nich sea jenuach jekjnät worden. Un eenje Worschtfleeschkjnäda deeden dan uk noch mol soo, aus wan see daut veleicht uk disen Wajch utfinjen sullen, auf see aul lang jenuach jekjnät hauden. Oba ekj jleew nich, daut von onse Vodasch en onse Tiet daut noch mol werkjlich wäa soo jedonen haft, wan see uk soo räden, aus wan see daut veleicht uk mol disen Wajch vesäkjen sullen. Von däm too väl Drinkjen en Russlaunt un wuaderch daut doa bie onse Väafoaren veleicht opp Städen bat eenem too väl Drinkjen jekomen es, doavon räd wie veleicht lota uk noch mol mea. Wan emma bie ons twee ooda dree Schwien jeschlacht woaren sullen, dan schlacht de Voda met de groote Junges toop jeweenlich aul aum väajen Dach jäajen Owent een junget Rint. Un wan aum Schwienschlachtsdach daut moagre Schwienfleesch reed jemoakt un fien jeschnäden wort toom Worscht moaken, dan wort noch meist soo väl Rintfleesch fien jeschnäden un uk doamank jekjnät. Disen Wajch wieren de Worscht nich gaunz soo schmutzich un rieekjten tweemol soo lang. Un daut wia wichtich bie ons. Dise Fleeschworscht worden bie ons aum leefsten met roodet Eakjenholt soo jerieekjat, daut dee doabie goot heet worden. Un dan schmakjten dee sea goot, jrod soo aus dee wieren. Un wan wie Junges, besondasch aum Sindach zoo owens, bie Klock 10 rom no Hus jekomen wieren un noch aufjefoodat hauden, soo nanden wie daut, wan wie de Pieed äare Reepen to Nacht noch voll Hei ooda Stroo stoakten, dan jinj wie manchmol en onse Koma nenn, bruaken ons jieda een goteljet Enj von soone Worscht auf un foodaden ons selfst uk noch auf. Daut wia de oole goode Tiet, soo aus maun daut dan to sajen fläacht. Woo groot de Schwien jewast wieren, woone jeschlacht worden wieren, daut wort en mennonitische Darpa en onse junge Joaren doano jemäten, woo väl Ama voll ooda woo väl 5 Gallon Doosen voll Schmolt dee jejäft hauden. Maun räd emma von woo väl Ama ooda woo väl Doosen Schmolt de Schwien jejäft hauden. Eene 5 Gallon Doos voll, dee tald twee Ama voll. Un daut wist ekj uk aul. Oba aus wie dan eenen Dach eenmol wada eenen jungen Oss un aum näakjsten Dach een Schwien jeschlacht hauden, lot em Hoafst, ditmol oba gaunz onen framde Help ooda Helpa, dan schekjt Mutta mie no Vespa no onsem Onkel Franz A. Enns han, om äa Rieholt, waut wie ons jelieet hauden, trigj no Hus to brinjen. Un aus ekj Onkel Franz daut Rieholt jejäft un Dankscheen jesajcht haud fa daut Brucken, dan fruach hee mie: "Na Jung, woo väl Schmolt jeef jun Schwien dan?" Daut meent, woo groot wia daut Schwien, waut jie schlachten? Un ekj wist, Mutta haud jesajcht, daut haud twee Doosen voll Schmolt jejäft. Oba wiels wie uk wada een Rint jeschlacht hauden, om mea Worscht moaken to kjennen, un ekj aun miene Kjinjaonschult noch nich wist, auf de junge Oss, dän wie jeschlacht hauden, veleicht uk doatoo biejedroagen haud, daut et mea Schmolt jejäft haud, säd ekj daut onjefäa soo to mienem Onkel: "Mutta säd, daut haud twee Doosen voll Schmolt jejäft. Oba ekj weet nu nich, auf daut veleicht met dän Oss toop soo väl Schmolt wia, ooda Schmolt jeef." Un Onkel Franz Enns lacht goot äwa miene onschuldje Auntwuat. Un wan eena von ons Kjinja soo waut onschuldjawies jesajcht haud, dan leeten de Onkels un de Tauntes, de Elren un de Jeschwista un de Vadasch un de Cousinen eenem daut niemols vejäten. Doamet wort ekj noch lang bie jiede pausende Jeläajenheit soo een bät jekjräajelt. Aus wie Schoolkjinja wieren, dan freid wie ons jieda Mol doatoo, wan dree ooda vea Poa Elren wua toop Schwien schlachten. Wiels dan kunn wie doa uk to Owentkost sennen. Un daut toop buten spälen tweschen twee Diesta, ooda uk eenjemol noch lota bie Monenschien, daut jinkj ons sea goot. Un onse Elren spazieeden uk jieren noch aula toop een bät, wan de Schwienschlachtoabeit foadich wia. Hia bräakj wie wada auf fa dit Mol. Näakjstet Mol noch mea von woo daut bie ons en Mexiko wia, aus wie doa en de 1930a un 1940a Joaren oppwossen, met waut fa Material onse Elren doa mieeschtens buden un soo wieda. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.